Tũmbwana kwa ngalĩko syonthe, wasemba nthĩnĩ wa page itũ official nĩ Mũtongoi TV, nũtwĩthĩa twĩ live vau. Wasemba nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM official, na ĩndĩ woka nthĩnĩ wa page ya nyie pia nĩ Kelĩtu ka Makwendũ. Kũla nũtũmbwana kwa kwĩsĩla 23915, nĩyo namba itũ ũtũmane mũkuvĩ SMS. Tĩkala vandũ vonthe vyũ, amba ũsemba vu amba ũtũthokesya mweni witũ mũthanu wa ũmũnthĩ. Oyu nginya twamine na maũndũ maitha me chonjo. Yĩsĩ o kũsyaĩthya ĩndĩ yĩsĩkata. Esi kũea. Ĩndĩ mũndũ kana kyaũ kĩweta. Ewo asu. Esi o kwĩkata. Esi o kũsyaĩthya. Lakini ndesĩkata. Kũea ndesĩ. Kũea ndesĩ. Ĩĩ. Na nĩw'a? Ĩĩ. Ĩĩ. Kwani ndwaona andũ mailiu? Tinamba ũmona. Ĩĩ, esi ũsyaĩthya twingĩ. Ĩĩ. Lakini kũea. Ĩĩ. Vai ripoti. Vai ripoti, ĩĩ, ũkaa. Karibu sana. Asante. Watia ata Kakongo? Natia kĩ kũseo. Wĩ Mombasa, wambia wĩ Mombasa. Wambatangia woka kũu kwitũ. Kabisa. Karibu sana. Asante. Eka Kakongo tũkwĩta ata? Nĩtawa Paris Mweni. Akasyaĩwa kũ Mweni, asomea kũ na akeanĩa kũ? Mweni ũũ asyaiwe Kitui. Mwingi West. Na akasomea oku. Nokw'o wĩanĩte. Twambie ũu, wasoma twambia twavika va? Twambia na twavika va? Twambia na twasoma twavika oku twavikie. Ĩĩ, nĩ vavu. Kuma na ĩsyĩtwa nĩ vandi. Yo mpaka atĩ ũsĩ kĩla kĩ mwambĩo kĩkosaa mwisho. Yasomie, twavika o vau twavikie. Iye baba Kakongo. Wasomea skuli yĩtawa ata? Nasomea Thanda Nzaũ Primary. Yĩ Kitui. Ĩĩ. Nooka secondary Kithioko. Kithioko. Ya, Kithioko secondary. Ya, na twavika vu ĩndĩ, yu wambĩa twavika vu twavikie. Ĩĩ. Na ĩndĩ twambĩĩa wathi. Nĩkĩ weeyĩtie Kakongo, by the way? Kakongo neeyĩtie, Kakongo nĩ kwĩthĩa village yakwa vala nzyaĩtwe vetawa Kakongo. Kakongo ngũkũlye, ũla wĩnaa kwenyu nũũ? Ĩthe yakwa nĩwainaa, ũmau nĩwainaa. Mani myaka ya navu ila mbathi sya ila mbathi syainawa na tata ma tene, sya tene. Ani nenda twambĩĩe o vaa story yaku, savalĩ ya wathi. Na nenda twambĩĩe o vandũ vau va atĩ, we wamanyie ata kana no wine, kwaendie ata kuma yu wĩana wĩ o msichana mdogo, yo wĩanĩte nginya wesa yu kũkinyĩa ta mũndũ? Nye namanyie no nine nĩkalangĩte. Nũndũ nakĩtaa ũtunga o mbathi, nĩ kana. Ĩĩ. Na nyie nĩwĩsĩ ndyeesĩ kana mbathi nĩ syĩ mbesa. Ĩĩ. Na ndyeesĩ kana, yani, kĩndũ kĩkakũkĩa wĩ kana. Ndwĩtha wĩsĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩkotethya, ĩĩ, kana kĩilye ata, kana nĩ talent, kana nĩ kyaũ, nũndũ nyie nonaa no kawaida. Na ĩndĩ nonaa ndivundĩsya mbathi ii syainawa nĩ sya kwaya, nĩ sya Tanzania. Naĩw'a, "Watoka Jeriko, waonaje ndugu, ukirudia Jeriko? Unajihadharisha uendako, watu waovu wangoja kutuangamiza." Ũisa kwĩthĩa isu nĩ ngaĩka practice kanisanĩ. Yu ũkeka practice na mbathi isu. Ĩĩ, mbathi isu. Ngetha ninĩte nesa vyũ. Ĩĩ. Katwena twathi kanisanĩ, ngathi ngaongosa mbathi syĩva. Ngamavundĩsya, ninyie naĩ mwalimũ wa kwaya. Ngũkũlye kanisanĩ, wendaa kanisa ĩva? Catholic. Ya, nĩwe wamavundĩasya isu? Ĩĩ, nendaa Catholic. Ninyie naĩ mwalimũ wa kwaya. Nyie wĩsĩ kwĩthĩa ndimanyaa kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa. Ĩĩ. Ĩndĩ nesie kũkomanya kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa. Nĩ sukulu mũthenya, Kĩmangũ esie ũthoka ku Kĩthioko. Kĩmangũ yu okĩte Kĩthioko yu, ũthoka ku Kĩthioko. Kwani wĩ Kĩthioko Kakongo nĩ va? Nĩ area ĩsu ti va? Ĩĩ, no, vu no vakuvĩ kuma kwitũ kũthi Kĩthioko ti vaasa mũno. Nũndũ kwitũ ti Mbondoni. Na Kĩthioko ti o vakuvĩ. Ve ĩvinda naĩ vau area ĩsu ngĩkũna kyathi. Yes, ovu Mbondoni. Ĩĩ, yu nĩw'o nasyomanya ĩ. Kumbe vo ve kĩndũ nĩthaa nakyo, na nyie ndyĩsĩ kana ve kĩndũ nĩthaa nakyo. Ĩĩ, yu mũthenya ũla Kĩmangũ mokie ũkũna kuku, nyie na matron na madam ũngĩ, my friend, wetawa Anna wa Kavita. Ithyĩ twonekana twathi wathinĩ. Wasya wĩ naũ? Matron. Matron wa kyaũ? Wa sukulu. Ani mayo methana wani menu. Ona ũsu akĩtio mbika mbee. Ĩĩ, ũsu wathathũka. Ũsu akĩtio mbika mbee. Twathi nake wathinĩ. Na yu twendete wathinĩ, na nyie nĩ na ana twĩkĩĩte uniform. Ai. Na twavika vu ũmũomonĩ. Ũla wĩvĩthasya mũomonĩ etawa Kĩng'ee. Ndyĩsĩ na ũngĩ mekalaa vu, na angĩ metawa Anzũla na Morris. Atanzania. Nũndũ mo methaa na mĩio ĩla ya kũnaa na kĩmangũ. Nĩmo makonekteaa mĩio ĩsu. Ĩla twavikie vu mũomonĩ, andũ asu angĩ mambumĩte ĩtina. Ĩndĩ twavĩtie o vĩta, vĩta ĩmwe ta nani akĩtie ũkũlya, "Komoka." Yu ũla wĩ vu, ũla wĩ vu mũomonĩ. Mũomonĩ komoka. Ĩĩ, akĩtie ũkũlya, "Komoka," na ambĩa, "Mũivĩte ndĩ." Ani matron ũsu wenyu ko. Na twalika. Meakĩtie ũsaanĩw'a ĩ. Syana ii syoka vaa na syĩkĩte uniform ĩ. Kwani vandũ vakwa vailye ata? Na nyie ĩla twalikile, navĩtie ĩmwe direct. Mpaka stage. Na ma uniform makwa. Ai. Na navika vau nosete microphone. Nekala ũu ta kĩndũ kya mbwavwania. Na walikwa nĩ kĩndũ. Navika ĩmwe stage. Yu nake Mũsyoki ailye vaa mũomonĩ. Nũndũ mbaa ũilika vaa mũomonĩ. Ekalaa vaa amina kũkũna kĩonjo, ekalaa vava. Ĩla nalikile, nyie nalikie ĩmwe nathi mpaka Pastor Maiti nĩwe wakwete solo. Ĩĩ. Wamwĩta Pastor? Etawa Pastor Maiti. Wa kũya Kyevalũki. Ĩĩ. Nĩwe wakwete solo. Ĩla navĩtie ĩmwe naendie noosa microphone ĩĩ ya mũndũ wa solo. Ĩĩ. Na talika kwina. Yu namea mangũnĩe a Mwende Mwende. A Kavũli. Ĩla volume ĩsu yaĩ ya Mwende Mwende, nĩnamĩsĩ vakuvĩ yonthe. Ĩĩ. Nĩvo tũtalika. Takũna wathi. Ũsu atataĩthukĩĩsya ũndũ wathi ũsu ũkũnĩtwe. Na nĩ mwanafunzi. Na nĩ mwanafunzi. Na nĩ mwanafunzi. Aka Mũsyoki aũngamie ũu akunĩkĩla ethĩa ĩĩ ati uniform nye iko nĩnoovwa. Uniform yu yĩũtuma novwa. Ĩĩ. Mwalimũ, namo alimũ maitũ ĩ, mailye kaũndanĩ vo manyw'ĩaa. Ngũkũlye alimũ menyu ma sukulu. Alimũ ma sukulu maivu. Na ithyĩ tũyeesĩ kana mevu ĩ. Ithyĩ akiliko yatwonasya kana mevu. Sukulu ũsu nĩwĩva, no nĩsyoke sukulu. Ndiũkwĩa atĩ ko tweesĩ. Yu nĩwĩsĩ wendaa vandũ ĩ, ũkw'a kana kaithaa na akili ĩsu. Wĩona yu nue nĩwĩvithĩte na ndwonekaa, na wĩona mwalimũ waku ndesothi kũndũ kwa mũthemba ũsu kwanza. Kwa ngũ expect onakwa nĩmwĩthĩe club. Ĩngĩ na nĩwe mwalimũ waku. Nye ũkw'a naendie nye mwalimũ waku nĩ kĩla wĩthĩa asi, ũsu ti mũeni. Ĩĩ. Ana nake ti ũvaa ũngamĩte vaa ũta bodyguard nĩngĩ. Ĩĩ. Ndakinyũkĩte nde vandũ ũkinyũka. Ĩĩ. Ngai, nye tai Mũsyoki akĩta kwĩyũmĩĩsya. Akangũlya. Ya. Mwĩĩtu. Na yu mwakĩtaũka na uniform vandũ vaa veĩkwata. Atwĩa tũnengwe soda. Twanengwe mafanda ala manene. Ĩĩ. Ithyĩ twanengwe mafanda tambĩĩa ũnywa. Mwalimũ ookie vandũ va ũneeni akĩtiwa mbĩko ũnĩ. Ngĩra. Awa ndakĩa ũtũma mũsyai ĩndĩ vana lakini we yu. Na yu wĩsĩ ve kĩndũ kĩthĩnasya mũndũ ũkĩsa kwĩthĩa at least ũtekiuva yu ũndũ ũngĩ wĩka. Ĩĩ, ĩĩ. Nyie ũla wokie ambĩa ũnĩ. Namanya naku ũkambona va. Ũnĩ, ũnĩ nĩwe. Ĩĩ, ũnĩ nũokeye kũu nyie ndiketha kw'o ketha nding'okela kũasa. Kwĩ tũyatiwa kuku kĩmangũ ithyĩ. Nĩ na ana. Twakwata nzĩa tathi tĩkũnĩte wathi ku. Na kĩmangũ matu ĩsu yonthe. Mwalea yonthe mpaka twaesa kumĩlĩla vaa Masakũ. Tĩkũnaa wathi. Kumbe nakwa nĩ mjinga. Ndyĩsĩ kana kũla mekalaa Ilovi, brother akwa asomeaa ku. Na mekalaa area ĩmwe, na nĩmesene, na nĩmatembeleanaa mpaka na brother akwa. Na mpaka na Mũsyoki kũwesĩ kana mũtumĩa ũsu nĩwe ĩthe yakwa. Nĩweesĩ mpaka tata. Yu ngũkũlye ĩ, Mũsyoki aĩ ndũũ na ĩthe yaku kana nĩ brother yaku? Kwa ũkuvĩ, ĩthe yakwa aĩ mũndũ mũe. Na nĩwe waiitaa kĩmangũ. Nĩwe waiitaa Mũsyoki. Wĩsĩ wanũthya kĩndũ na ndũanĩsĩ. Wĩvanga ĩthe yakwa aĩ mũndũ mũe. Aĩ mũndũ mũe. Awe ala maĩ ma tene, maĩ ma nguma, maĩ ma w'o, eka. Ndũmamanya naku. Ndũmamanya naku, na nasiwe ĩyo, na ala masiwe tene mamamwĩsĩ. Andũ naku ma tene maĩ nguma. Ĩsĩ wanũthya kĩndũ. Ĩĩ, yu nĩwe waitaa. Nĩ ĩthe yakwa. Ĩthe yaku, yu ĩthe yaku nĩwe waitaa Kĩmangũ. Wĩ mesene. Aku ndwesĩ. Nĩwe waitaa Kĩmangũ na Kakai. Nyie nakwa, mama ye nake Kĩmangũ ndesĩ kana nĩ wa mũtumĩa wĩva. Ũsu. Kana nĩ wa mũtumĩa ũsu. Yu ĩla twakomanie wathinĩ. Takũna wathi tĩivika Ilovi. Brother akwa kumbe nĩwataviw'e na brother akwa asomea sukulu yĩtawa Eastleigh Avenue. Ĩĩ. Nĩvo wasomea. Ũwe wakwa wa kelĩ. Ĩĩ. Nĩvo wasomea. Na nĩweesĩ mpaka nyũmba kwa Mũsyoki. Ĩĩ. Akw'a nĩũtaviw'e livoti kana kũũĩa nyie nĩlikile mbandinĩ. Na wĩ na uniform kĩndũ kya mbee. Aye, uniform twa o mũthenya ũsu, ũnĩ twaevikilile twĩvika Matuu, wetha tũũiwe ngũa ingĩ. Ĩĩ. Na twasenzya, na twekala raia, na uniform twaia, twavitha. Ĩthi twalika wathinĩ. Ĩĩ. Yu tũivika Ilovi tũiwe brother wakwa, nake wavikie. Yu mwendete ũkoma va? Wĩsĩ nĩngũsaniwa yu. Yu. Mũkĩlĩte atĩĩa mwini tũ. Ndĩkĩlĩte atĩĩa wathi. Nĩ wathi yani, nĩ wathi wĩ na thĩna. Wewe, mwatwawa vava ithĩna. Na yu, na inya tuona andũ ala angĩ. Ithe na ndũkwina. Kwanza yu ĩvinda yu twekĩte vevo 300 na 300 twew'aa me mbesa mbingĩ mũno. Nũndũ ĩvinda yu ĩvĩtwe silingi 300. Ai. Ĩthaa syĩ mbesa mbingĩ mũno. Ĩĩ, o mũno. Yĩla twavikie vu brother wakwa ĩ, tĩvika ũu kwakya kwakya. Yĩla wavikie avingũsya mũomo, twavingũa, ĩla twavingũie mũomo. Nĩthĩe brother wakwa nakĩtie ũvalũka o vau, ambĩa, "Ona ndũkatinde ũivakw'a kĩndũ." Newe tata tũthi nyũmba. Ambĩa, "Mavundi kinya nĩ ngũa wakwa tata athũkĩte." Namwĩa, "Wĩ vundi tata ũkinya mwa." Ambĩa, "Yu twĩka ata?" Na ambĩa, "Ndikaũtie." Mwendany'e nyũmba, ĩĩ, nũndũ. Ĩĩ. Namwĩa, "Nyie avakwa ndiũthi." We yu ũkamwĩa, "Mwa nyie nasya nyie avakwa ndiũthi nũndũ nyie ndienda ũkw'a tene." Ĩĩ. Athi, ambĩa, "Ĩ, lakini vai nũndũ ĩ." Na yu wenda twĩke ata? Ndwĩyũmbanie ndĩ ngũtũnge sukulu. Namwĩa, "Ĩ, nĩ sawa, kava ũkĩte ũndũnge sukulu." Ĩĩ. Lakini vo vala ve tata ndikĩka ata? Ndũsyoka, ndũthi, ndũthi vala ũĩ. Ĩĩ. Nũndũ nũkũnwa. Nĩngũkũnwa. Na yu wenda ndiũsyoka sukulu? Ya. Kava ũndũnge nũndũ yu vai otherwise. Ĩĩ, andũnge nũndũ vai otherwise. Akĩta ũthi alatya mbesa. Aoka mbosa. Twakĩlĩla vu twathi ũlikĩla ngalĩ survey. Lakini akũya Eastleigh kwĩ ĩthe yakwa. Ya, ehe. Na nathi natũngwa sukulu. Natũngwa sukulu ĩndĩ. Twĩndĩ Mũsyoki ambĩie, "We yu nũndũ nĩwĩsĩ kwina, wekĩte ũthi ũmine sukulu, ayũka yu ũlike wathinĩ officially." Ĩĩ. Nĩngaũndirect. Mpaka ona kumye mbathi syaku. Ĩĩ. Amwĩa sawa. Nyie nasyoka sukulu, nasyoka sukulu nathi nasoma. Mwaka kau namina. Ĩndĩ wĩka mwaka ka kũthi form four, ĩna nyie nookie nauma ĩmwe na nakwata nzĩa na nathi nalika wathinĩ ĩndĩ. Wakolela o vau na wathi ĩmwe. Nakolela vau. Na vala ĩthe yakwa weesĩ, wesa kwĩthĩa yu na vala nathi kũla mateesĩ yu. Nathi ũlika kĩsaki kĩngĩ kyetawa Kaiava. Kĩndũ ndoneka. Ayo nĩ kwinda nawe. No Kĩmangũ bado. Kĩmangũ bado. Yanga. Twalika wathinĩ. Twatutuma wathi, twatutuma wathi, lakini twavika ngalĩko sya Huruma na Mathare. Na Eastleigh ndyaendaa. Nũndũ nũkĩe ũkomana na ĩthe yaku. Ĩĩ, nĩngũkĩe ũkomana na brother akwa. Yakwa ndaĩ athi wathinĩ. Oh. Nake ĩthe awete. Nake brother akwa ndatĩaa ũ wathinĩ. Nĩmamwĩsĩ nĩ shambiki woo na ndaivaa ũ wathi. Ai, natiwa ĩndĩ yu nalikile wathinĩ. Na nooka na rekodi, namba rekodi na Karishi. Karishi ũũ wa Meru? Ĩĩ, yeah, nye ninĩte Mũthoni Kĩfagio part 2. Ngũkũlya ĩ, Mũthoni Kĩfagio nĩ winĩte na sula ũsu nĩwona? Ona ndyaosa video. Ona wasya. Ndyaumw'e video nye. Ona lakini ĩla ĩ Mũthoni Kĩfagio ti yaku tu. Mũthoni Kĩfagio part 2. Majibu ya Mũthoni. Ya mbee ndwaina. Aiye, Mũthoni Kĩfagio ainĩtwe nĩ mũndũũme, na ve Majibu. Majibu ya Mũthoni. Ĩĩ, ninye ninĩte. Yeah. Ninye ninĩse Karishi. Na ve wathi ũngĩ bado minĩte na Karishi? Nĩndĩ ũyũ nĩneew'a aimbĩa nĩmũtungĩe mbathi o ingĩ ila wĩna wa Switi Kalekye ndwĩvangũla methoi. Ũmine chai ngũnenge tikiti wĩnũke. Nĩnatwaanie na ndikwenda maũndũ voti. Mbesa nĩnasyo ĩndĩ sya wĩa na kĩveti. Ĩĩ. Ĩsyo anambie nĩmũtungĩe majibu ma ũsu. Ayu ĩ, tũtũsyoka o vau ĩ, nĩwathi naku nthĩnĩ ku matoneka. Wesi ũlika mbandi ĩla walikile nayo yaĩ ya Kĩmangũ, tiwa? Mwarekodi nake wathi ũmwe? Ĩĩ, Paulina Manyanga. Paulina Manyanga? Nĩ winĩte wathi ũsu. Ona majibu. Ai. Ati nĩnĩte majibu, nĩ majibu. Majibu nĩ majibu winĩte. Yĩthaa itĩtwe mũndũ mũka. Ĩĩ, ndiwa wasya ũsu kwa majibu. Kũu nĩwe winĩte majibu. Bado ĩno ĩngĩ, ĩ Paulina Mbene Manyanga bado nĩwe winĩte. Inĩtwe, ĩsu inĩtwe nĩ Mũsyoki na Kyalo. Okay. Ĩĩ. Okay. Sawa sawa. Tũsyoke vaa, yaĩ tũna kidogo. Nĩwĩsĩ ve vandũ tũnatavya. Mwauma kũũya yu ĩ. Wendo manja ndwasyoka mũsyĩ ĩngĩ. Kũ? Ũuma yu vau mbandinĩ yake yu, sio ũsu makũnaa vaa. Vaa ũtũtavasya vaa vetawa ata? Kĩthioko. Nasyokie, ndwathi mũsyĩ. Ndwasyoka mũsyĩ sio ũsu ndwatwĩa mwaendie mwe mwene. Tendie tũkũnĩte mbandi. Mpaka natũngwa sukulu, ndũnjali kũkũlwa wĩ va we. Ona ndũnjali. Ndũnjali kwĩnũka, wĩkũlwa waĩ va. Aujali kana asyai. Saa isu ĩ, ve kĩndũ kĩapenia ũkesa kwĩthĩa. Yani wĩw'a kĩndũ kĩu kĩtĩte ũkũkua. Yani kũkuvĩ ĩimũ yĩ ya wathi yĩ thĩna. Etha ndũngelewa. Ĩĩ, nĩ ũkuaa ũkesa kwĩthĩa w'o tũkwĩtwe ta kĩseve, ũkesa kwĩthĩa. Ndwenda ũmanya. Na kwĩthĩa ndwenda ũmanya. Bora ũtimize ĩ ndoto. Ĩĩ. Tũke vaa kwa mbathi syaku. Mbathi syaku nĩ reality kana no? Nĩ kĩndũ syasyo maũndũ mekĩkaa andũnĩ? Mbathi syakwa syĩthaa syĩ reality. Ati kũnwa kisi mpaka ngaĩa. Watiwe. Nĩw'o? Ĩĩ. Ĩve? Aya, waza esi ũkũsyaĩthya. Na ndesĩ kũya, nĩw'o? Iyo. Ĩve? Makakongo mwa. Syonthe, syonthe mbathi syaku nĩ syaw'o, vai. Lakini ve o ingĩ syasyokewa o material moka. Ũkethĩa ũkĩte o kũtaawa andũ. Ningĩ tyo wĩsĩ, yani, yu twasye, for example, ta ũsu wa kũsyaĩthya. Twasye, vayo eĩtu ala o meũkengwa no aũme, nĩngũũtwaa. Yani, kwa ũkuvĩ ku kũsomethya andũ. Ndũkasembeae mũndũ wamwona, kana ũkamwĩlekelya nthĩ, wone ndũkamba ũchunguza mũndũ. Ũndũ kana no aũsyaĩthye na akaũtia, ũkambĩwa tesekaa mwana. Yani, ingĩ nĩ sya masomo kũsomethya. Ĩsa kwĩtha wĩkĩtosomethya andũ. Nũndũ ningĩ tyo wonete eĩtu aingĩ masyaĩthĩtw'e no aũme, na makamatia, makambĩa ũthĩna, angĩ makakua syana, makatwaĩa mũndũ. Yu ta mũthũkũma o namo vaa, asyaĩthya o mũndũ ũngĩ, aigue mwana ayĩmwete o vaa studio. Ĩĩ, lakini ĩsa kwĩthĩa yu, nĩwe ũtanamba ũsya mũndũ ĩ. Ailyĩ ata? Anakĩtie o no mũndũ ũme, nũndũ no ekĩte o suluali, na amũsembea. Ĩĩ, atesĩ kana nũwĩsĩ ũsyaĩthya, na ũkũea ndesĩ. Ndesĩ. Ĩĩ. Anyway, nĩ sawa sawa. Isu warethya kana nĩw'o mbathi syaku mbingĩ, ila mbinga mbingangĩ nĩw'o. Mbandi ingĩ waina nayo, eka Kĩmangũ? Kĩ recording? Ehe, kĩ recording. Nĩ recorded ona isu. Na isu Kĩmangũ, Karishi. Ehe. Ngũkũlye, wambĩĩe kwina ĩndĩ? Wathi wakwa wa mbee na recordie 96. 96? We, wĩsĩ ve kĩndũ ngwenda kũkũlya, kwĩ kyo kĩtumi 96 mpaka ũmũnthĩ ũũ, wĩ ĩvianĩ ũkwatĩĩe nesa vyũ. Nĩ kyaũ kyaũtetheesya, by the way, ĩvinda ĩsu yonthe wenda mwini wa mũndũ mũka? Yani wetha wĩ strong. Kakongola twĩ nake no we, we ĩvinda yu, ti atĩ ve vandũ vavikie avĩndũka. Ni nini imekusaidia hivyo? Ai, no kwĩyũmĩĩsya. Na Ngai ayũnenga o vinya. Nĩweta mũndũ mũka, ĩ ta mwini wa mũndũ mũka, nĩ challenge syĩ ila wĩsĩlĩte, angĩ me o vaya masyaĩĩsye. Matonya manya nĩ sawa nĩ kuma 96, no ũmũnthĩ twĩ 2024. 1996, 2024. Lazima ve o challenge, vau sio vo. Waĩ mũsyae 96, waĩ mũsyae. Aya, netha waĩ mũsyae. Netha waĩ mũsyae, vaa o tũmyaka twĩlĩ. Ĩĩ, kana ĩwongaa tiwo. Ai, imagine na mbathi isu syana. Ai, ai, mwana nginya wĩthe, ve kĩla kĩtumĩte. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Kyaw'o. Anyway, nĩ sawa sawa. Nĩwene ĩyo. Ĩyo nĩwe, ĩyo nĩwe mũnengwa mbesa sya MCSK. We nũna nĩ wi syaku. Cash vu kwa vu. Nona cheki kĩnenganwe. Ĩyo, kũu naĩkw'o nũnanengwe. Lakini no mũnthĩ ve kĩndũ nona kyaendeea, o kũu mitandaoni kĩthĩtwe kĩendeea. Ai nĩ kũvũana. Wĩthĩa yu, ũũ eka ũngĩ o nũ, ũngĩ eka ũngĩ o nũ. Aya, onthe maianĩkana. Ndĩsĩ ũtonya ũtũtavya ata ĩũlũ wa kĩndũ kĩu. Nĩ kyaũ kĩtumĩte aini aa matinda makongeanie kĩla saa? Nĩ kyaũ kĩũtuma, by the way? Ũndũ nĩsĩ wĩsĩ. Mekw'o mitandaoni. Ũũ aete comeback, ũngĩ aikala. Ayo ninye wandavya ũu, ethi nake post. Aikoni. Aiye, lakini ve kĩndũ kĩmwe mwaĩlĩte kũelewa kya aini. Na nĩngĩ ndinoka vaa kũea ngewa sya aini. Ithyĩ aini, saa ingĩ no tĩthaa, no tendaa o mũmanye twĩ o kw'o. Ĩ? O mũmanye twĩ o kw'o. Ũnĩ kiki. Ĩĩ, mũmanye twĩ o kw'o nĩ tene ĩ. Weka nesa. Ĩsa kwĩthĩa no pandisa ona vai ũndũ, ona tũineka nũndũ. Ũisa ũtha saa isu ĩtwakambĩa mantha kiki vaa nĩ naku. Ũkambĩa ũkũtavya kongo kaa we yu ngũlanja makũlyo ma mũthemba mwaũ. Nĩwĩsĩ yu nĩ kiki yu tũmanthe. Mashabiki mambĩa kwasya Kakongo. Bado Kakongo imekuemanwa ena nani? Maendie adie kuonjewa nĩ manyanga. Na mama nĩ wa bubu. Kama we kana kanini mũno we ũndalĩte ũkethwa ingũlya makũlyo ma mũthemba stupid. Ĩse yu kwĩta mantha kiki. Na tũyumalũka, tũitheka, tũinywa chai, wĩsa kwĩtha tũisya vaa Facebook. Tũsyaĩtye, tũthekete, tũthekete. Mbia Kakongo sũngĩa. Aweka nĩthi nĩvanye na kuma. Kabisa. Yu kwoou kĩu nĩ, yo no mwaĩlĩte ũkĩmanya. Nũndũ mũndũ ũkwĩtwa Kasolo na mũndũ ũkwĩtwa Katombi. Andũ asu nĩ majirani mũsyĩ. Na andũ asu meana ĩmwe. Vau makwona no mũnthĩ mataaonana nĩ va. Mataaonana tene nĩ va. Yu anamuziki tũmbĩtwe ũu. Ũu waza nĩ kiki. Na tĩilye ambunge. Mũmbunge mumanga na ũmũnthĩ. Oh, na mwitaanĩsya vu mbungenĩ. Ũimethĩa vaya Grand Legends makwete ũnywa chai. Mayasya ũmũnthĩ wĩtwa moni. Manyama. Sũngĩa nakwa nzũngĩe. Nĩvo syĩndũ mbingĩ mũikekĩa akilinĩ. Kana wambĩ mũkona ta syĩndũ ta sya w'o. Kasolo ndena mũtwe mũthũku, Katombi ndena mũtwe mũthũku. Lakini wĩ o witũ, ũtongelete kĩlumi nthele. W'o ndũthi na mbee. Ũkũu nĩ lazima mwongele everything. Ũkũu wavanga we nĩ kiki, ũkĩa ini. Ĩĩ, vau nĩ kiki, nĩ ana ũla ũndũ masekete ũtonya ũkũna ndeke. Namo matindaa ĩmwe vaa kĩthaithonĩ, ũmethĩaa masũngĩte vaa kĩwanzanĩ. Masũngĩte vu vyũ. Yu mekũnania. Ũu nĩ kiki. Weka nesa, by the way, warũthya kau kana wĩsĩ ĩthĩa ndĩngĩ andũ nĩmeka. Lakini kwa twambo nene ya benga. Benga ya ũyu na ya before. Wona vasongetwe ata? Ũndũ yu nyumu nakũnaa wathi, nũndũ andũ yu makeo kũna ũyu, vasongetwe ata nthĩnĩ wa benga? Nĩtũendee ũu, na ve vandũ. Ve vandũ. Mbenga ĩ, vau si mbenga yu nĩ kũndũ kwĩlĩ, ndũ andũ ma kanisa namo makolile kũkũna mbiti ĩla yaomana ya kwinĩa Ngai. Ĩvange mavulanile. Ũyu nĩ ũmanĩka nĩ kũtĩva. Mwenye kusema kweli. Ithyĩ twinaa ndanzi. Na nyie ndiw'aa nthoni ndyasya nĩnaa ndanzi. Nĩw'o. Na nĩw'o nĩsaa, na nĩw'o nĩkaa. Lakini nye, nĩie Ngai mwa tafadhali Ngai. We ndwanengie kĩnengo kya wini. Na ndũmbekete kĩwanzanĩ kĩĩ myaka mingĩ. Nyie ndiĩka ũndũ ũtambangĩĩe. Nũndũ wĩw'aa andũ maingũlya, "Kakongo leo ũtangĩĩwa nĩkĩ? Nĩwe wasya ũseũvĩte, no ũkainĩa Ngai." Mũndũ ngamũkũlya atĩ, "We kũu w'o Ngai aĩ wĩmbĩa nine ngwinĩae, ngwinĩae, nĩ kenda ũkew'aa mũyo saa ĩla." Yu nyie, naisye ndikainĩa mũndũ mbathi sya gospel. Lakini mũthenya ũla Ngai ũkaoka ambĩu Kakongo. Ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ ũ, kĩlanĩlya. Nĩngakĩlanĩlya nesa, na mũuo, na ndithi Ngai nĩe Ngai. Lakini tũkũtũkũ ũngĩ Ngai owona vaa na gospel. Nyie Ngai, ndũkaaĩtĩkĩle nĩkũne syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nyie nĩvoyaa Ngai ngamwĩa ndũkaĩtĩkĩle. Ethĩwa nĩngaũka ũkwinĩa, mbĩtĩkĩlye ngakwinĩa na ndaĩa, na mũuo. Ndena syĩndũ sya mũthemba ta ũũ nũndũ. Yu ona andũ aingĩ wona maikũnwa mũnzyũ nĩ Ngai. Twasye for example ta aini ma ndanzi. Mũndũ ayũka, aikola ndanzi. Na ayũka ailika gospel. Gospel. Ase nyie nakola kwina ndanzi, yu nalika gospel. Saizi aithi aithalania tũwathi twa nini twa gospel, nĩkwĩthĩa nũkwona Kasolo kũya maishikisha. Na watesi kĩla mũndũ e kĩnengo kyake. Nũkwona Amielo kũya maishikisha. Ailika kũu no na Kateko ku maishikisha na Apisi Mulu. Lakini we atesi kana ĩvinda yake yĩinavika ya kũthi va. Vau, akĩtie ũsemba. Ti akĩte ũsemba. Kwĩw'a andũ masembete, kana By the way, mokĩlĩte. Ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Na nyie andũ maikona ta nĩleaa kwina mbathi sya gospel. Nĩ mbathi mbingĩ mũno sya gospel. Wĩnasyo already? Nĩthaa nasyo. Lakini naiye Ngai. Nyie ndiamba ũsemba nũndũ ndũnamba ũmbingũĩa nzĩa sya vaya. Ndikechanganye. Me andũ mew'ae Kakongo nũkwina gospel, nũkwina mbathi sya mara no wĩw'ĩte mara no ũsu o carnival. Yu ĩsa kwĩthĩa yu nĩ ovu, na ndiasya nĩthĩnĩa vu nyie ndiũthĩna. Ndikũthĩna. Nũndũ nĩngĩ kwina ndeto tyo kanywa, na ndiona kanywa wa kwina. Nĩw'o, nĩngĩ. Lakini nĩmenaa kwina mbathi sya gospel. Ũnĩ nĩsyoke ĩngĩ. Nĩnetwa Mũtongoi Night. Nĩthi Ngai nĩ o kala katĩndĩlĩ kakwa ĩngĩ. Nũkwĩw'a? Ĩĩ, na wĩ Lakini gospel, ĩĩ. Mũthenya ũla Ngai ũkaamũa, ndikambĩla kwina mbathi sya ndanzi, nyie ngaina mbathi sya gospel, na ngina ta mũndũ wĩsĩ kĩla ũkwinĩa, ta mũndũ wĩsĩ Ngai, nĩ mũndũ wonengwe ndaĩa. Andũ ala mekwina gospel oyu mena kĩvũthya kingĩ mũno, by the way, nĩ nyona mendo mena mamene. Lakini mena kĩvũthya wacha kĩvũthya. Kĩvũthya kĩvo. Na malika ingĩ ũsa kwĩthĩwa nĩtwĩta mambĩa ũtũvũthĩsya vo. Ya. Yu ĩsa kwĩthĩa mũndũ we ndakatunga wathi. Elika ovu akavĩndũĩa o wathi, akavĩndũĩa o mbathi sya ndanzi, akosa akakũna. Mayasya ĩ, aimeosa mbathi isu matwae kanisanĩ. Ngai nĩwe wĩkananganĩsw'a au, kwani ũ Ngai ũsu ko wa kwasũvya. Awasũvya wĩka ũu. Ngai ũsu wĩkanasw'a au umĩte va? Tokala wĩthĩe nũla woo mathaithaa wa kwasũvya. Mwana o kĩndũ kĩu kĩmbĩkaa woo. Kĩu kya gospel, ĩĩ, na bado ngalĩko ĩno ĩngĩ me ovo. Ĩĩ. Yu nĩmavulany'a mũno. Na tena mũndũ ũkũwetanĩsw'a na ndeto ya Ngai. Ve tavia ĩla waĩlĩte kwĩkala. Ũkasisya ũkethĩa vyũ kabisa kabisa. Nethwa ndanesa ũtumwa. Nũmũkĩa mana. Ũkw'a andũ ma mũndũ kũwetanĩsw'a na ndeto ya Ngai nũkĩawa. E mũndũ mũnene, tiwa? Ĩĩ. Ũkesa kwĩthĩwa no wakomana na pastor vaya. Pastor ũsu nĩwĩsĩ ndechanganya. Pastor ũsu nũtavasya mũndũ ndeto ũkew'a ĩ kwa kweli. Ũkew'a ĩ kwa kweli, ũkew'a kĩndũ kyaumanie vaa ũkĩkali kũu. Ũkew'a kyavika vaya. Lakini mũndũ, suo mũndũ wĩ mwana akwinĩa Ngai. Nũkwĩw'a aneenete ndeto ingĩ ngwona vaa Facebook, kuma kanyw'anĩ waku. Ĩĩ. Kuma kanyw'anĩ waku. Na nĩ mwini wa gospel. Andũ mũmile. Nye no nĩneene ũndũ ngwenda, ndiasya nĩnyw'ĩte wĩti kavu avakwa na mũkambia kũ. Ĩĩ, ndikwĩa sũva, ndũ, ũke ũmeaw'a ĩ sũva. Ndiũtavya ũu. Naweza kwĩtha nĩna excuse. Lakini vyũ mũndũ kabisa kabisa kũthi vaya anywe ndivai. Na ũnĩ wĩmwĩthĩa na ũnĩ wĩmwĩthĩa ayasya ĩ. Ũnĩ wĩmwĩthĩa ayasya ĩ. Nĩsĩ mwĩmbona mwambũkĩsya. Yu ũsu ĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ na Ngai wĩva? Shindwe pepo wewe. Alama ndwekale vyũ nũmbwaĩala. Anyway. We. Manenge Ngai ndaĩa. Onetha mayũtũnenge ndaĩa. Onetha ithyĩ mayũtũnenge ndaĩa. Manenge Ngai ndaĩa. Ũkw'a Ngai e kĩvoko kĩkalĩ. Ngai. Ngai e kĩvoko kĩkalĩ mũno. Kĩthũku. Na nyie ũndũ mũmbonaa ndina ndanzi na mũkona sijui nini, Kakongo sijui nini. Ũkaelwa mbĩthĩa ndivoya. Kusema kweli ndwamini kana ninye. Na nyie ti kwĩyendethesya nĩngĩ. Lakini nĩngĩ na ndwĩ Ngai kaelĩtwĩ. Ko wĩ Ngai. Na ndiũkũkenga. Ũkaelwa mbĩthĩa ndivoya. Ũkĩtosani wĩ ndĩ ũlũla Kakongo. Ũngethĩa Kakongo evoya ndiamini. Ĩĩ, ũkambĩthĩa ndivoya ndwamini ũkĩta kwasya mwa, eka vyũ. Ekala nake vyũ, ekale. Wasya aini ma gospel menenge ndaĩa, ti? Manenge Ngai ndaĩa, ona thĩithi maiũtũnenge ndaĩa. Ĩte maekeiye maine kĩla kyonthe mekwina, lakini ũ Ngai maimũnenge o ndaĩa. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Kakongo nũvangaa ndanzi, kwanza weka nesa nzũngĩe kũlya. Ũnĩ ũnĩũkĩtwa kũkũlya wĩona ata? Waisya gospel, ũndũ yĩendee Ũkamba. Ũnĩ ũnĩũkĩtwa kũkũlya naku wanzũngĩa. Ona before nũke vau, na rĩngĩ nũseo. Thank you, nĩyavika. Wasya nĩva mayũnenga ini mabenga ndaĩa. Manenge o Ngai ndaĩa. Ĩĩ. Tiw'a, nũndũ nĩ mũnene. Ngai e kĩvoko kĩkalĩ mũno, ti ũndũ ũmwe naitũ. Anyway, Kakongo ngũkũlye, tene mwavanga ndanzi? Ai, tene. Kwa ĩvinda ĩthi tũtaavanga ndanzi. Ĩ, na waisya ĩvinda yu na oyu, syĩ na sya tene syĩ kĩndũ na oyu, ũndũ oyu vaile. Ndanzi sya tene syaĩ mbesa. Syaĩ mbesa, na andũ mai vata na wathi. Na nĩwĩsĩ, nyie no nasyo ũu nũndũ ũkwenda mwaini mayaĩ aingĩ. Maĩ anini to ũmũnthĩ. Ĩĩ, aini maĩ anini. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ oyu vai no tũyũte band. Ĩĩ. Ona kwitũ no vatiele. Ona kwethu kwĩ ovo no kũla kata namba ũmanyĩka. Kamũka kwĩsilya tu. Ĩĩ, no kũla kata namba ĩla kyene kwĩlekelya. Kamanyĩkane. Yu vai ũtũyũte na band. Kĩla vandũ ve na band. Ĩĩ. Ũkatembete oroka, tũi tũkomanĩte makakĩta ũtilania. Wĩkĩta ũtilania, nĩkenda masyĩtwa maanw'e. Nĩkenda band singĩve. Susue, vatw'ĩke, kĩla mũndũ atw'ĩke mwini. Ĩĩ. Wĩsya na mbesa. Ĩĩ, mbesa sya ũvũni. Manasyaa wĩ mbesa. Ĩndĩ yu kũthĩna kũla mathĩnĩte vo. Mũndũ ũla ũte kĩthitũ kĩnda, athĩnĩa vo te njinĩka. Ayasya, ĩĩ, wathi wĩ mbesa. Ũkũlya ĩjini ĩkethĩna ata, wayoni. Ũkũlya weka nesa wanena vu. Eka wathi wĩkwatasya nyaũ kĩngĩ Kakongo? Eka wathi? Eka wathi nye ndio tũwĩla twakwa nĩkũnaa. Ũũ tũwĩla tũngĩ ũkũnaa nĩsĩ wasya ũte kĩthitũ kĩnda nĩwĩsĩ wanena na nthimo. Nakwa inaelewa. So, ũweka wathi ve tũbiashara twaku tũngĩ. Nĩo tũbiashara tũngĩ nĩkũnaa. Ũndũ yu wekwatya ĩ mbandi nayo, nĩw'o wambĩa nĩsingĩvie syĩ kĩla vandũ. Anyway, nĩ sawa. Ĩvinda yu twĩthaa na mbandi mbingĩ. Na ona eka ũu, ona ii kwĩtwa call, iyethaa kwĩtwa vanga ndanzi. Unless wĩsie kwĩtwa no mũndũ kamũvingũĩe kĩlavu. Lakini na ũkwona letio ĩla yaĩ vo, no KBC. Na ndio na no kwĩthaa yavingũĩtwe na maũnda, ũndũ tũvingũaa mũtongoi. Ĩĩ. Yu wĩsĩ ĩvinda yu ithyĩ tũyaĩ famous. Ĩĩ. Yu no kwĩthaa yavingũĩtwe no waseta maũnda. Ĩĩ. KBC, makakũna wathi, ya KBC night. Ĩĩ. Ĩĩ, vau ndikuelesya. But w'o wathi waĩ mbesa, nũndũ twethaa na maproducer. Yu ta kuma volume 1, 2, 3, 4, 5, 6, mpaka ũkũũ 7. Isu syonthe nĩthaa na producer. Producer ũla warekodia Kĩmangũ, nĩwe warekodia Katitũ, nĩwe warekodia Kakai, nĩwe warekodia mbandi ila famous, nĩwe warekodia, etawa Matunda Production. Ĩĩ. Naye nguma. Nĩ wa tene. Nĩ wa tene. Lakini yu ndanakwie. Ĩĩ. Nĩ marehemu. Yu ũsu wathi wa rekodi kwake nĩwakwataa mbesa. Ũkesa kwĩthĩwa na ũivanga ndanzi, onekavya, ndwĩ na thĩna, na wĩ na ngũlũ, no ũkathi wĩthi ũkũna ndanzi, ona wenda ũthi ũkũna Mandela. Vai thĩna. Mandela no ũtembeete, wavĩĩa ũkuku ĩkĩtwa mũkũnĩo simũ. Ndivĩĩe. Ndivĩĩe biashara ĩĩ. Ĩĩ. Ũitũmĩwa ngili syaku 50. Ũichonga mbau. Ĩĩ. Ila ingĩ ũilikya, ũivanga o ndanzi ingĩ ũisonga o naku wendete. Lakini oyu, ĩla piracy ĩnookie, maproducer onthe manakĩtie ũkola ũndũ ũsu wa kũrekodi andũ. Ĩĩ. Yu twalika kwĩrekodi. Ĩĩ. Sa kwĩthĩa yu kũkwata mũndũ wa kũrekodi vena vinya. Vena vinya. Nũndũ mbesa syake siisyoka. Ĩĩ. Naitũ twoka twakwata nĩ ũtulu. Nĩtwĩsĩ, for example, ta o andũ aa meũrekodi mũno, ũu meũlika kwina mbathi mũno. Ĩĩ. No andũ ala meũmantha masyĩtwa. Ĩĩ. Lakini we mũndũ wĩsĩ vyũ kabisa kabisa. Wekinĩie na nĩ nĩwekinĩie. Ona wathi ndanzinĩ we no ila ngũũ no meũsũnga ningĩ. Ĩĩ. Na ingĩ mũndũ ele ũsũnga asũnge kĩna ndena wake. Ũsũnga ũsu. Asũnga za nyina. Na ũsũnga ũsu na ndena wake. Aikwata. By the way, vai mũndũ ũtendaa ũrekodi. Ĩĩ. Lakini nũndũ kwĩna mathĩna. Ĩĩ. Na wa rekodi, mbesa isu, ndũkaweza kuona YouTube kana ii syĩndũ ii tũkĩka, sisa kũete mbesa tĩla twanengawe. Ĩĩ. Nũndũ kwĩsa kũthi, ai ũthi ũkosa 200,000, nĩ nini ve na vinya. Ĩĩ. Ai ũtete kawathi. Ĩĩ. Na ũsu ũtataliwa o ta 200,000. Ĩhĩ. Lakini wĩsa kwĩthĩa tũvinda twĩ na mbathi 12. Ĩĩ. Nĩwatalĩlwa 200,000 maku. Wĩsa kwĩthĩa na ĩvinda kũyaĩ mahitaji maingĩ. Wĩsa kwĩthĩa yu wĩw'a wo mwĩanĩe. Ĩĩ. No kũũngamĩa family. Ona wathi ũmwe na vaisongwa. You know, lakini nyie ndiasya unasya, ĩĩ, ndi record. Ĩĩ. Niko record. Nĩ record. Nĩkwatĩwa mbathi syaku na ndanzinĩ, nũndũ oyu mbathi isu ininĩtwe matukũ. Onetha siindetee kĩndũ, ikandetee o kũu ndanzinĩ. Ikaetae o kĩndũ. Ĩĩ, ikaetae o kĩndũ. Ela mbosa makuli elĩ ala tũvatu na nona saa sya semba. We, andũ kama nesi ũkoma machene mbaya. By the way, nekũlya, yĩvela wenda ũkũlya Kakongo ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ kumĩte ngala vamwe na mwaki. Nĩsyo syavulana syũkake. Princess Anita wambĩa, vile nalika Maswahili nĩ vathũmba, eh? By the way, nĩmakũlya meva vala wenda ũkũlya Kakongo ũmũnthĩ. Oho, mũndũ kũngũlya wĩ rekodi wathi wĩtawa ata? Wĩtawa Princess Anita. John Muli angũlya, Kakongo we nĩ mũtwae, nũkũtũsũngĩa. Sawa sawa, we nũkũlya ĩkũlyo ĩva, by the way, nũkũtũsũngĩa monthe vyũ. Patricia Mũthĩ wambĩa Mananga, ngũlye kana Kakongo no adopt kana. Kelĩtu kena myaka 24, no nĩtaa mamu. Sio wayo. Nĩtuma tuma tũtheka. Anyway, wĩnekũlya vĩva, by the way. Wambĩa Princess, mũtine mũno na ũkĩmwĩa nĩ wa Kitui Mwingĩ. Na tumaa ngala andũ ma Kitui. Sawa sawa. Iwewa. Wambĩa kelĩtu ka Makueni kwenyu ve radio isu. Yakwata nĩ yoka. Ndĩsĩ. Nene yeye vau. Mũndũ kwĩtwa Benito. Wambĩa wathi wenda mũndũ wĩna mavesa make mbandi sio mathĩna mũno. Nĩwatũtavya pia. Wambĩa Princess Anita, lakini oyu Kakongo e famous vyũ. Nĩwe ũtambũlĩkanĩte. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Manzi Mũsui wambĩa, ĩti nĩ Kakongo nĩmwĩe sawa. Mũndũ kwĩtwa John Muli wambĩa, Kakongo asũngĩe nĩkĩ? Wakonga. Wakonga, tiyo? Akonga. Aye, wasũngĩe kana no adopt kelĩtu ka myaka 24. Ai. Tũla twakwa twambio mbaa nthĩ mwa. Derek Nzama watching live from Itangine. Kakongo e syana kweli. Nĩkũtũtavya. Ngasa twake nĩtwambĩte kwema. Jojo, wambĩa kĩndũ Kakongo mũno no ĩmwĩa. Ehe, ivoko inya sya mũkauti wĩkĩe YouTube. Sawa. Nĩweew'a, Mananga mũkũlya kana atonye kũngwata kw'oko, aiva, ĩ SMS mbingĩ mũno. Aha, no atonye kũngwata kw'oko vyũ, mpaka ngaumĩla ta fridge moto. Princess Anita yasya we bandi yake ndomĩta fridge moto. Ai, nyonye wambĩa kenya Kakongo mũno nĩmwĩke ivoko ija nũkwĩkĩa nĩweew'a. Ngenda kũmanya kana. Asiata. Mbangi akula Kakongo ĩ. Ane kana kakuo. Kemanda mũndũ. Anyway. Kwa kwenda ũvuanĩsya nzũũ na malaa. Nzioki. Dani Masika ngũlĩtye, ĩkũlya Kakongo kana nũkũnaa ngita. Nũkũtũsũngĩa pia. Kakongo wĩna syana, nũkũlĩtwe, nũkũtũsũngĩa. Kakongo ĩ sawa vyũ, nĩtwa Charito Zila, ĩ sawa vyũ, tena kũve maisha angĩ. Na kwani kũve angĩ, vai angĩ. Aha, Kayo Style. Wambĩa Kakongo ĩ sawa vyũ mwĩe. Shabiki nĩ syaimba. We. Manye no mezo milu kwa. Martin, Martin, kwanywa kĩw'ũ. Martin Mwevi. Mami Kalondu ĩkwatĩkanaa va? Mami wathi ũsu na pia no ngwendaa kũkũlya. Nĩnaũmanthie YouTube nĩmowona, na ve ĩvinda waĩ vo. Ĩsu waendie va? Mami Kalondu wenda ũwona enda Kamba Music. Lika Kamba Music nĩwĩthĩa vo. Andũ twĩthĩe YouTube na ngwa kongo wĩthĩe twawosa mĩtũkĩ. Ngwĩkĩa, ngũtwaa nditwaa ila ingĩ mpya ila ngũ. Oh, na ndiye we YouTube na all of a sudden naona wapotea na nzani wendi wako iati. Kaka Zena wambĩa, nĩ mbingĩ, nĩsi nĩ asemba. Nĩnamũkĩthye vau studio mũno, Kakongo nĩ wa mũsyĩ mwingĩ. Sawa sawa, Martin Mwĩthi wa Sũngĩ watwĩa wathi ũsu nũkũwĩkĩa YouTube ayĩkĩanĩsya na ila ingĩ. Aha, sawa sawa. John Muli mũkũlye ĩ. Aithiũka na Mũsyoki akomaa va? Kĩtandanĩ. Nĩthe nakomaa va, nakomaa o kĩtandanĩ. Aki, we. Nĩwĩ nakomaa kĩtandanĩ? Nĩthe nakomaa va. Wasũngi wa ũndũ woka. Mũndũ kwĩta Brother the Master wambĩa mũkethi sana wa kethwa. Kakongo we. Nũkwatawa na ala maimũ ma benga. Makwataa mũndũ akekata. Ũkwataa mũndũ ũkethĩa ainĩte kwina. Sũngĩte akasũnga. But nĩwathaiwe we Kakongo. Wathi waku nĩ vathaw'a. Ndyathaiwa, no ngwĩsa kũthaiwa. Ngesa ngũsũka kyathĩnĩ kya ũthaiwa. Ndikatiwe. Ĩĩ, ngwĩsa ũmwĩta kyathĩnĩ kya ũthaiwa. Ngoka. Kĩu nditiwa. Kakongo, kwa Kakongo nĩ Kitui va? Kithioko. Mwingĩ. Ti vaasa na Kithioko. Mbondoni. Mbondoni. Ĩvinda naĩku. Kũlya Kakongo wathi wake wĩtawa Ũkai Tũthiĩ. Mwethya ndonya kũũkwate va? Wĩthaa ivokonĩ sya mũkautĩ. Ivokonĩ sya mũkautĩ. Na ata nũkũtwĩkĩa YouTube. Sawa sawa. Wambĩa vave mũndũ kũta John Mũli akasya ũmũnthĩ stress siendie tene. Vai kĩndũ. Lakini wewe watũtanĩthya kyaw'o. Wathũkũma na Kativoi? Nĩwengũlĩtwe vaa nĩ mũndũ kwĩtwa Jackson Kĩsingo. Ai, Kativoi na kĩtĩte ũmwandĩka. Wakĩtĩte ũmwandĩka? Ĩĩ. Kwamba kweka? Ĩĩ. Wamwandĩkĩte mbandinĩ yaku? Ĩĩ. Ehe. Nĩthũkũmĩte namo, tũndu tũikũna Paradise. Ona Kativoi mayũka kumya volume 1 ena Katombi. Yeah. Na yu Katombi. Kativoi angũnĩte solo. Katombi nake nĩwe wangũnĩa rhythm. Kũu nĩwe waandĩkĩte Kativoi? Sanita nake akwete microphone ngalĩko ĩ. Ĩĩ, ngwangwa. Nĩthukĩĩsye. Sanita nake akwete microphone ngalĩko ĩ, nakwa ngalĩko ĩ ĩngĩ tũiina namo. Yeah. Kũu Mũlolongo kwa Ndangĩli nini. Ĩĩ, asu nĩmandĩkĩte na moka ma record wa volume 1. Nĩ Ndangĩli ovu twakũna. Ĩĩ. Nithyĩ twaĩ ma mbee kũthi ũkũna carnival ketawa Kĩlĩlĩmbĩ Night. Ĩĩ, ĩvinda yu twakũnaa vu twĩna Katombi ingũnĩa rhythm. Nake Kativui ingũnĩa solo. Ĩĩ. Nake Sanita aina ngalĩko ĩ naku ĩthenge. Ĩĩ. We! Sawa sawa. Ehe. Ya, ĩya kangwa nĩ waandĩkĩte ndawa, mũkũnĩa ndawa, mũkũnĩa ngitaa ya solo. Solo. Nake Katombi wakũna rhythm. Rhythm. Aina na Sanita, nake ngalĩko ĩthenge. Anyway, sawa sawa. Ai, we, we, na ũnenga ndaĩa syonthe mwa. Ehe. Ĩĩ, ayo, kaĩ nĩwe inya mbaĩ, ũsũvĩte mbaĩ, ĩmini mũguo. Aye, nĩyo. We, MC Makau KE, wambĩa kũlya Kakongo kana nĩwakũnie wathi na Mũkũyũnĩ Simba Mũndũ. Ĩĩ, Mũkũyũnĩ, ona twĩ vai wathi ũla tumĩtye nĩ nake wa collab. Ehe. Wĩthĩ vava? Kabisa. Kabisa. Kabisa, nĩngwendete. Ai, ĩno nĩ kweli, by the way. Wathi ũsu na nĩ vata w'o. Patricia Mũtheu wambĩa na kweli, ũndũ no mũtoto kivyake. Ehe, sawa sawa. Ehe, nũkũnaa ngita? Nĩngũnaa rhythm na bass, lakini ndi vata na ũkũna. Nĩw'aa yĩ mbito. Nĩw'aa yĩ mbito. Wĩsa kwĩtha na ndithaa na wendi nayo. Lakini nĩw'o wathi ũyũngama. Nũndũ wa kwĩtha vai mũndũ wa bass. Nĩvo. No ngwatie. Ũnũkũnaa ngitaa ya bass. Nĩngũnaa bass. Nĩngũnaa bass na nĩngũnaa o rhythm. Ngomantha. Sio mũndũ amantha ngwĩ ũyũ ũkĩtwa tũkũnĩa ngitaa ya bass twĩw'e nesa. Ehe. Nĩwatwathai. Nĩwatũsũngĩa nũkũna ngitaa ya bass na pia nũkũna rhythm. Sawa sawa, nĩ na tũminũkangĩle nũndũ wa time. Wambĩa, Mathanga kwamba ũmbĩkĩa wathi ũsu wa kabisa, nũkwĩkĩwa tũtaumalũkĩte, o tumalũkĩte. Amũndũ wewe, ehe. Ehe, sawa sawa. Oya, inĩte wathi wa ekombatha Yerusalemu. Brato the Master, wambĩa kwa mũkũlye, kana nĩwathũkũmie na Ken? Ndiathũkũmaa Ken. Lakini nĩtwendaa o collabo ndanzinĩ, ta ĩsa ĩla kũla tweetwa, wĩsa kwĩtha twathũkũmaa, twalika stage o ĩu, walika stage o ĩngĩ akau. Kuma kana tũkavanga o ĩthangũ o yĩmwe, tũkathi o tũkakũna o band. Ĩĩ, lakini tiaĩ, ndiathũkũma mbandinĩ ya Ken. Nake Ken ndaathũkũma mbandinĩ yakwa. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Kamwana ka kwa Vonza nĩenda wathi. Wĩnenga ngitaa. Awa mwana akatũkũnĩe lengi, by the way. Kamwana ka kwa Vonza kazenenge kakongo ngitaa kũne. Akatũkũnĩe lengi. Kwa mũkũlye kana no aine wasya wa bass kwayani. Tai wasya ndainany'a. Eka naku. Ĩĩ. Wa bass. Ĩĩ, wa bass, wa soprano. Koto, syonthe inina. Isu ingĩ nĩ sawa, lakini bass. Isu kwanza nimĩkwataa nesa mũno. Kwanza ngakwata mũndũ ũkũmbinia wasya wa mbee na nyie ndilika ngainaa bass. Ona mbasi isu ingĩ ngĩtaokola. We! Anyway, anyway, we. Aya, ũndũ kwĩte Kakongo nĩ mũtwae. Ĩkũlyo ĩsu ĩkũlilwe mũno. We, ĩĩ. Ĩ, naĩ mũtwae nĩnaemiwe mĩao. Mĩao ĩyambemie. Ĩĩ, mũndũ aemwe mĩao ndekalaa o kĩvyake nĩ. Mpaka ĩla ngesa kwĩsilya kana, kana no ũsyokee mĩao. Kana ngwĩtĩkĩla mĩao. Aye, bora mũndũ aendee nesa. Ĩyo sawa sawa. Ũsu ũtwae wĩ mĩao mingĩ. Ũtwae nĩwĩsĩ wĩ mĩao mingĩ. Wĩ mĩao mingĩ. Ehe. Nĩnaĩw'a. Mara ndũkatukĩwe. Yu ta yu nĩ vaa. Yu ndithi kwĩthĩa mũndũ aimbĩte ũu aana kĩla kĩĩma kya lũtunĩ. Ambe, na kwa w'o nĩnoete, nĩw'o nĩw'ĩte mbevo. Ambĩo ndete sya ovyo. Oh, wathũkĩa. Ve kalũu. Anyway, nĩ sawa sawa. Taliban ambĩa Kakongo nĩwambaa kyaũ kwa mũkũlya. Tambu nyie nĩ mũmũtei. Nyie nakwa nĩ mũoinĩ. Mũoinĩ. Kana mũiĩnĩ. Mũiĩnĩ. Ĩĩ. Kĩmasakũ mamwĩtaa mũiĩnĩ. Mũiĩnĩ. Kĩtui kwitũ mamwĩtaa mũoinĩ. Ehe. Mama kwene. Mbau ndyĩsĩ. Nĩ mũoinĩ. Nĩ mũiĩnĩ. Nĩ mũiĩnĩ. We, ĩĩ, sawa sawa, nĩla tũminũkangĩle, naona isaa syathelanga kidogo. Ehe, sawa sawa. Hi Mũtongoi TV, hi tu, ambie nisalimia Kakongo sana, Josephat Mureithi, kuma ngalĩko sya Tharaka sub county. Gatoroni Market, wakethwa by the way. Naketheka mũno. Sinatwĩ maitũ Tharaka. Twĩthaa tũvakanĩte u no sinamo. Thana. Twĩ ngalĩko ĩyo twĩthaa tũmene ngalĩko ĩyo maiteo makũyũ nĩtũ twĩtwĩla ngalĩko ĩyo. Atũi maitũ wa mbere na Tharaka. Asu ĩmwe atũi maitũ. Benjamin Sila, wambĩĩe kwina wĩna myaka yana, ũsu nĩ Benjamin ũkũlĩtye vai. Kakongo ambĩĩe kwina na myaka yana. Kwa mũkũlya kana, ehe. Makũlĩtye wambĩĩe kwina wĩna myaka yana. Nĩ inyuĩ. We, nĩ mwĩva mbaĩ yĩkũ ũkũlĩtwe? Mũtui. Mũtui. Vandu va vandũ twĩthaĩthĩana. Vandũ tũkwĩthĩana ĩ. Nĩwa Makueni maĩtaa aiĩnĩ. Nĩnasũngĩwa. Aiĩnĩ. Sawa sawa. Andũ masyo ũmũnthĩ tũthekie twanũa. Kakongo, ũtũmane waku kwa aini ma gospel. Nũndũ ve vandũ valikile wa mũthya kũnũkangĩla nũndũ twenda ũmina. Ũtũmani wakwa kwa andũ ma gospel. No ũvulanye pia na benga syonthe. Ũtũmani wakwa, kana mbe ũtũmana ũsu wa gospel. Kũmantha kiki ti kũthũku. Lakini maĩlĩte kwĩthĩa me serious. Saa ila me ndetonĩ, kana meũneena syĩndũ. Nũndũ ngw'a mũndũ kũwetanĩsw'a na ndeto ya Ngai. Naku ethaa e mũkĩe. Na ethaa e mũnenge ndaĩa. Lakini Ti ũndũ ũmwe na mũndũ wa ndanzi. Mũndũ wa ndanzi andũ mavangaa atĩ ti anywi ma bangi, no tĩka ata. Na ningĩ nayo nũndũ mwatũi yu nĩtũ tũyevangie twavangai. Tũkekaa ũndũ tũikwenda nũndũ ĩtĩkove mũndũ yu tũkũlya na tũinĩaa Ngai. Tũvangaa twinĩaa Satani. Lakini tũinĩaa Satani. Mũndũ wa ndanzi, kwanza e tabia nzeo vyũ mbee wa mwini wa gospel. E tabia nzeo vyũ mbee wa mwini wa gospel. Na ngyu nĩngũtũngĩlĩĩle ĩngĩ. Aini ma gospel maeke ũthaũka na Ngai. Makĩe kĩvoko kya Ngai. Na mainenge ũ Ngai ndaĩa. Mbee wanenge Ngai ndaĩa, maisha maku methaa me maseo. Na vai mũndũ wĩsaa kũtinda aikũlalamĩkĩa kana kũũneenea naĩ. Nyie ta kwona ngeka ata, vai mũndũ ũneenea naĩ, nũndũ no mesĩ ĩvinda yakwa no yũkĩte. O ya kũka kwina ĩ gospel na makethĩa o ma, ĩĩ, no yũkĩte. Kwoou ĩ, yu ona ngeka ata nyie, naĩlĩte kwĩka naĩ syonthe, nũndũ no nĩsĩ nĩmwekenye. Nĩkĩ ĩla ngwĩsa kũkwalika gospel? Nyie, kau no nũkĩte. Nĩvoya Ngai ngamethĩa vo. Nĩ kenda nĩmonie ũndũ Ngai ũthaithawa. Nũndũ nĩ kenda nĩmonie ũndũ Ngai ũthaithawa. Na ũndũ Ngai winĩawa. Ĩĩ, na ũndũ Ngai winĩawa. Anyway, lakini nĩwe kĩndũ atwatha. Wani ai, nyeka, ai, mbige vevo ĩmwe tu. Andũ no wine wasya wa mbee. Wa kelĩ. Nĩkwĩa vai wasya ndaina. Na bass. Ayundo. Ino ina syonthe nĩ. Wenda nine wathi wĩva ndo? Any wathi waku. Kwanza, ta wathi ndwĩĩka. Aiye. Yu syĩndũ ta mbaa mbenzi. Yu ta mbaa mbenzi sino kwayanĩ. Mbine wathi ũmwe aiva kanisa. Mathila wasya wavundiasya kwaya. Wathi ũmwe tu wavundiasya kwaya. Wenda nine o mbenzi? We mbenzi, we wĩna sample yayo, ĩla ũkwenda, wenda nine ta wathi wĩva? Aya, eka ngwinie ũmwe wa Peace Mũlu, ũla nĩ vata naw'o. Na nye ndyambĩĩa ũvoya, nambaa kwina, nĩ kenda Ngai ose mboya syakwa. Ai, ũla wa Peace Mũlu nĩw'o nĩlikaa mboyanĩ naw'o. Wĩtawa, "Kuomba, kuomba, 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 kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, natangaza ni wakati wa kuomba. Kuomba, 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 kuomba." Na nĩtene ivani. Kwani kwa kula Ilovi ũkona ta ndaĩsĩ? Wewe ndikwĩa Ilovi nĩyĩsĩ. Manaĩ nĩyĩsĩ. Mũndũ ndaweta Ilovi ũtesĩ. We! Mwenye Ngai ũmũnthĩ nĩyo nĩkomata. Anyway. Wongo wa mũnawe. Nĩkĩ? Aye, na wakamwe kaku. Eva. Wakamwe kaku tu. Wakamwe kaku. Kwanza takakakũthaiwa. Nĩwakembĩka nesa ta mũndũ. Na nĩkĩ una twĩthaa twĩnĩtwo soprano na alto? Baba ithe na tinia soprano isu na alto. Ko nĩwe wĩna mawasya elĩ wa mbee na bass. Wenda nenda kũthaiwa? Ĩĩ. Nenda ikũthaiwa, nĩeke kũthĩnĩka. Kĩthekete kĩ? Eka nĩthĩva nĩ serious. Mwata ta kwĩtha wĩ serious. Anyway, aya, ehe. Nenda kũthaiwa. We. Nĩkĩla ngĩthũkũma, ngona ici, na nathi kũaosya, ngewa no kũthaiwa. Nyie mbĩtũ nĩmũtavye, nalea kũthaiwa, yuyu nĩngũka, no nginya nyie nthaiwe. Nĩkĩ mũndũ wakwa ketheka no imanya, nĩyo savarĩnĩ, yothi Kakongo ku mũsyĩ ngĩthi kũthaiwa. Ava kĩsyang'a natavwe akethĩwa, savarĩnĩ, yothi Kakongo ku mũsyĩ ngĩthi kũthaiwa. Thank you. We, anyway, Kakongo. Wĩ Facebook we? Wĩ na Facebook? Ah, Paris Mweni Kakongo. Wĩna page pia, tu? Wĩ YouTube? Twenda subscribe mũno channel kyaku. Wĩthĩrana Queen Paris Kakongo. Queen Paris. Na mbathi syĩvu syonthe. Lakini wambatha latest. Isu walilikana sya nakatha latest. Ona ve mbathi nĩnakũnĩtwe ĩvinda yĩĩ ya siasa. Yeah. Na ndiamba kwĩlecha. Ai, nĩ ngũne already. Isu ndiĩle. Isu ndiĩle ĩ nondo. Ai, ndũkũna ku sitambĩte ũlika nĩ nini. Ndio vitha nĩngĩ kwani. Nĩnakũnĩte mbathi na wethĩa na nĩnakũnĩte vamwe na ii sya siasa. Lakini noka namba ũkũna, namba ũlekya isu sya ii siasa. Na ii, isu ingĩ namba kũsiia o vandũ nĩsiĩte. Okay. Nĩkenda nĩse kwĩlekya. Nĩse kwĩlekya o mbola. Nde na haraka. By the way, nũndũ nĩona saa sitũ syathele. Nĩndũkũnenga mwana nĩsĩ wa ndatĩka ta 2. Ngethesya andũ maybe makwĩie. Kana na wavika kwĩmanyanga Kakongo. Tafadhali wavika Mũtongoi ndũkae mondinĩa. Ũkayona wona matinĩte yu wĩthĩe yu wakũlwa nĩ wakũlwa. Yu wasya, "Kana nenga mwana tu wa ndatĩka 2." Ngamboti nĩ inyakwa Koleta Kalondu. E vaaya Kakongo. Na mashambiki makwa onthe mavu Kakongo. Na kamwana kangĩ o kamũtũi. Nĩ nako nĩ ta auntie, nĩkambĩtaa auntie. Ketawa Ĩtũli wa Mwendwa. Katindie vaa kambĩte, "Auntie, nĩ ũmũnthĩ ũũ ndiũkoma. Ngakoma ũnĩ kwakya." Kambĩa kakakoma ũnĩ kwakya, Ĩtũli wa Mwendwa embĩa akakoma ũnĩ kwakya. Kwoou mboya ngethi syakwa mũipokee. Aya nĩ nakethya Pius Mulatya, e Mombasa, kũya Ganjoni. Nĩ shambiki yakwa sugu. Na anyanyae make monthe ala methaa vau, vala mateaa ngalĩ, yadinĩ ya ũthoosya ngalĩ. Na mashambiki ala angĩ onthe. Nĩsĩ nĩ maingĩ mũno, yu ndisoma kũmanya kũmakethya. Na nĩnakethya Anita Mbithe. E vau Umoja. Nĩ shambiki yakwa sugu. Na nalilikana Kaunguni. Kaunguni Sisters. Nake ũsu nĩ best yakwa mũkali vyũ. Na mũlilikana embĩte, "Nĩtela nĩlekwĩ ũindambũa. Ũka vaa tũvũane kaũ wa moko." Ti wa kanywa. Ti ũla wa masekete na nani, ti ũla wa masekete wa kanywa. Yu, no, ii kamaa yata. Ti ũla wa masekete na kasolo wa kanywa. O ũvũngũ. Ĩĩ, ũsu embĩte tũka ũkita witũ wa life. Lakini ii ndyamũtambũa. Na namwĩa, o ũndũ nĩmũtũngĩlĩĩla, o ũndũ, nũndũ we nĩsĩ wĩw'aa nthĩ. Na e matũ, namũtũngĩlĩĩla, namwĩa, esa ũvika vandũ ndanzinĩ, ndakaaĩthĩe na interest ya kwina mbathi syene. Aina ila syake. Nĩ kenda andũ mamũtambũe, na maĩtha mbathi syake nĩmekĩa akilinĩ. Nũndũ aini aingĩ ma aka, mũndũ akilasya aona avika vandũ, vandũ ve ũkũnwa ngita tu. Aiwa, "Ngũnĩe wathi," aũngama stage. Wĩsĩ wĩ ũkũnĩa ũla waku. Asya akũnĩwa Kakongo. Yu ikitosaanĩw'a ĩ, mũndũ ameneaa mbathi syake kĩ? Now'o, now'o, ĩĩ. Mũndũ ameneaa mbathi syake kĩ? Na nyie ndiasyo emekaine mbathi syakwa. Mũndũ no aine ningĩ ona aina na ndesa ũtw'ĩka Kakongo ĩ. Na nĩw'o. Ona ngakw'a ũmũnthĩ, ndesa ĩtwa Kakongo. Unless ve ũndũ tĩilenie kana e mwana wakwa. Nĩwe eĩtwa Kakongo, nũndũ nĩ mwana wakwa. Lakini kĩla nĩmenaa, nĩ kĩla ngũmatavya ũu, ndiũmena maina mbathi syakwa nĩenda wĩse kwĩthĩa at least twĩona andũ tũtonya ũkwosa no vaa tũkasya atĩ, ũkw'o yu aũme aingĩ mevangĩte kĩwathi. Na nũkwona aũme maithi kĩ group. Lakini ithyĩ aka, twatiiwe na ũla ũnjinga woveti. Nũkwĩw'a? Ũla ũnjinga. Ũyũ ũĩte o mũndũ, ũimwĩa nesa ĩtũthiĩ at least wĩse kwĩthĩa no twakwatana. Tũmanthĩe o syana mũtu. Mwĩvika ũkũya, ũyĩsa kwĩthĩa akili yake ĩmwonetye ũndũ ũngĩ. Ndithĩa ũmama ti ũ. Kumbe ũmama walasya ta kĩtau. Nye mwa ndĩsĩ twĩsa kumya pastor va, avoye aini ma aka, maitũ yu, aini yu ithyĩ aa ma secular. Ma ndanzi. Ndiweta aũme nye, nĩwetete aka. Twĩna thĩna. Nũndũ nye ona namatavya kĩndũ, metĩkĩlaa vu kwa vu. Ĩndĩ mayumalũka, "Kyakongo atũtavya kyaũ yu?" Ĩĩ. Twĩsĩ ũu twĩsĩ. Ĩndĩ ndatĩka ya mwisho, mũndũ aesa kwĩsa kwĩkala nthĩ ayĩthĩawa. Kĩla nĩnamũtavisye, nokyo. Now'o. Yu nũndũ ndũtonya ũmũnthĩ ũũ we wĩna mbathi syaku, na ũkaũngamaa stage ũkaina, ngaina syaku. Andũ makamanyĩa mbathi syakwa va? Now'o. Eh? Ũsa ila waina mbathi syakwa, wakĩtoo nĩ promote. Now'o. Kwoou wonany'a we ndwĩ vata mbathi syaku. Mbee wamba kwonea shambiki, nũndũ we wangania ka star, kelĩtu. Ũthi vaya stage, ũthi ũtwinie mbathi. Kwanza saa isu shambiki ew'ĩte mũyo mwingĩ mũno, na e ready wũine wathi waku, awĩw'e, aũnenge ona 10,000. Ĩndĩ wĩlika mũndũ ũsũnga, sũnge. Iwekania ata? Nĩmatembeew'a kakongo. Ngũkũ. Ndimamenete nyie nĩ vatamo. Nĩ asio na iwonaa kũ mĩtandaonĩ nĩmavangĩao ndanzi, ngamekĩo ndanzi mathangũ. Makathi na makakũna wathi na ngamaiva. Lakini, yu wĩsa kwĩthĩa mũndũ ndena vata mbathi syake. Ve aingĩ mũno matetĩkĩlaa mbathi syoo, ndĩsĩ syamekiara. Ũtũmani ũsu wĩ mũseo mavikie kũla maĩ. Namba yaku ya simũ, in case mũndũ enda communicate naku. Namba yakwa ya simũ nĩ 0701 766 552. No matũngĩlĩle ĩngĩ. 0701 766 552. Akombe kana nĩ mũvea, nũndũ nona saa syakwa ta syathela. Thank you mũno nũndũ wavika kũ. Ndyatha nũ ĩngĩ maishanĩ. Tũshukurĩte mũno na mama, ona no tũtangomina. Ala nasi. Kwasi wa kũla wĩ ndũmakethya mũno. Nĩngũmakethya. Mombasa. Nĩmendetwe mũno. Akwa kana ũsĩ mwana ũnasĩ nĩ asanti sana kwa la twatambanie mwe. Thank you. Shwari nzio ila niendewe mũngĩ ngoma nesa. Nĩwĩte mũyo piũ. Ala inyw'onthe mwandũmĩa SMS, mwasemba Facebook, mwaenda YouTube, mwoka nthĩnĩ wa page ya nyie, mwatũmwa namba kwĩsĩla 23915. Thank you so much. Nĩũla nũtũmĩa timu ĩla yaĩle kĩlungu kya ũmũnthĩ. Na ndĩ na director wakwa ũmũnthĩ ũsu e Kevo, thank you so much. Ũmũnthĩ vaya nthĩnĩ wa kamera, vau ĩtina wa kamera, sindũ wona visa isu syũkĩte nesa, video syonthe. Ekwĩ mũnaa wĩtawa Sam, ũla nũtilĩa maclub, pia nĩwe wathaũka mbathi isu syonthe wona. We ĩtina ĩsu ngalĩko ĩsu ya wathi. Ũla pia nũtilĩa mũrembo wĩtawa Liz kwondũ wa graphics. Na syonthe wona vuvu nthĩ mweni witũ nũũ. Ani Mũtongoi TV syonthe, nĩwe metha mayĩka. Na pia ndũla nũtinĩa Sam wa Maũnda, thank you. Nĩwe rĩngĩ producer wa kĩlungu kya Nĩ Kya Lĩlĩmbana na management yonthe vyũ ya Mũtongoi TV. Na kĩla mũndũ w'onthe vyũ, mũndũ wa mbee kabisa kũtũngĩa mũvea nĩwe shabiki. Nĩtũkwendete mũno ithyĩ ta ngwatanĩo ya Mũkamba. Nenda ũkũwish weekend nzeo, weekend ngathime nĩ Ngai. Na twĩthĩana Monday vaya Mũtongoi FM. Kĩla mũthenya kuma mũthenya wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Saa 4 nginya saa 7 nthĩnĩ wa Ndumbuli. Twĩ sawa sawa. Mũtongoi FM nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩkwendea weekend nzeo, ma Ndumbuli. Twĩthĩane Monday nginya Friday. Next week ngetha ngĩũtavya nao, ngetha nao. Kwa oyu, tiwa nesa. One, two.